Хаһан эрэ саһыллаах бөрө бииргэ олорбуттар, кыттыһан аһыыллар эбит. Кыһын аһыылларын сайын мунньаллар. Биир сайын ыаҕас хайаҕы таптайан хаһааммыттар, ол хаһааммыттарын олох өлөөрү гыннахха сиэхпит диэн ончу сиэбэттэр. Саһыл туран биирдэ бөрөҕө: «Бөрөкөөс, ээ, бөрөкөөс, хайыахпытыттан киллэрэн сиэбиппит ээт» диир. «Суох, суох» диир бөрө кыыһыран. «Кыһын уһун, билиҥҥиттэн хайах сии олороору гынныҥ дуу, ону-маны сиэн олорон эриэхпит» диир. Саһыл төрүт тулуйбат, турар-олорор, киирэр-тахсар, эмиэ этэр: «Кырдьаҕаас, мин ыалга бараары гынным эбээт». «Ол хайа ыалга бараҕын?» диир бөрө. «Ээ, ханна ыраатыамый» диир саһыл, «хара хааннаахха тахсаа инибин, кэһиигин аҕалаар эрэ» диэн бөрө үлэһэр. «Аҕалыам, аҕалыам» диэт саһыл сырбас гынан хаалар. Албын саһыл тахсар да оҥкучаҕар киирэр, хаппаҕын саралаан хайаҕынан дэлби сиир, минньигэһиттэн сии олорон үрүт сиигэтигэр тиийэ сиэн кэбиспитин бэйэтэ да билбэккэ хаалар. «Тыый, бу баҕайы өлөрүөҕэ ордук кыайдым дуу» диир, муннугар, уоһугар, илиитигэр-атаҕар сыстыбыт хайаҕы ньиккийэн-ньиккийэн куурусса сымыытын саҕа биир тооромос хайаҕы кэһиилэнэр, оргууй аҕайдык ньылбаҥнаан киирэн кэлэр: «Һыы-һыы, номнуо кэллиҥ дуу» диир бөрө. «Ээ, кэлиминэ» диир саһыл ньуобалдьырдык, «хайа үөдэҥҥэ барыахпытый, хайа ыалыҥ төһө бэркэ олороллор?» «Ээ, ыалбар үөрүү-көтүү бөҕө, улахан кийииттэрэ уол оҕону төрөппүт, Саҕалааһын диэн ааттаатылар. Дьэ, онно тугунан күндүлээтилэр? Хаҥас диэки хайа сиэтиллэр, уҥа диэки ис сиэттилэр, биллэриккэ биэ этин сиэттилэр, аан айаҕар саламаат амсаттылар. Оо, тугун элбэҕий, оттон миэхэ тугу аҕаллыҥ? Ээ, ол аахтахха элбэҕин иһин бэрт дуона суох тиксэр, бу быкаайык хайах сыыһа аҕаллым, маны хабан көрөөхтөө» Саһыл кэһиитин дуомун ылан быраҕан биэрэр. Бөрө хап гыннаран кэбиһэр. Алта-сэттэ хонукка аһаабакка кэриэтэ олороллор. Саһыл хайаҕы дэлби сиэбит буолан кэм сэниэлээх, туран уот оттор хайыыр, ону-маны гыммыта буолар. Биирдэстэрэ түүрүллэн-түүрүллэн баран муннун кутуругун төрдүгэр аанньыбытын сытар. Саһыл эмиэ бөрөтүгэр этэр: «Кырдьаҕаас, эн бу курдук сытыахтааҕар хара хааннаахха бара сылдьыбаккын ээ, баҕар туохха эмэ тэҥсиэҥ». «Ээ, суох, барбаппын, хара хаан ыттара сиэн кэбиһии инилэр, өспүт-сааспыт элбэх». «Чэ, оччоҕо мин барыым дуу?» «Чэ, бар, кэһиигин аҕаларгын умнумаар». «Умнуом суоҕа» диир саһыл, аан диэки кутуруга сырбас гынан хаалар. Аччыктаабыта бэрт буолан, бу сырыыга хайаҕа өссө минньигэйбит курдук буолар, иһитин алын сигэтигэр диэри сиэн-сиэн кэбиһэр. Туолан, тотон баран муннуттан, уоһуттан, илиититтэн, атаҕыттан кыһыйан-кыһыйан биэстээх оҕо сутуругун саҕа хайаҕы мөккүнүтүнэн кэһиилэнэр, балаҕаҥҥа бэркэ астынан сылаанньыйан киирэр. «Бу сырыыга өр да буоллуҥ» диир аччыктаан нэһиилэ саҥарар бөрө. «Эмиэ туох эрэ далбара буолла дуу? Ыалбытыгар эмиэ үөрүү-көтүү бөҕө, орто кийиит бастакы оҕотун төрөппүт, бу эйиэхэ кэһиибин аҕаллым. Ким диэн ааттаатылар? Иитэ диэн ааттаатылар. Чэ, эмиэ аат да бөҕө эбит» биир бөрө уонна хайаҕын сыыһын хабан кэбиһээт, эмиэ түрүллэнэн-түрүллэнэн баран сытар. Эмиэ алта-сэттэ хонук ааһар, саһыл этэр: «Бөрөкөлөөй, туох эрэйэн көрөбүт, хайыахпытын сиэххэ эрэ» Бэлиэр сиэри гынныҥ дуо, улахан тымныылар түстүлэр, ол аата билиҥҥини өссө улахан аччыктааһын күүтэр, эрдэ, тохтуу түс. Саһыл эмиэ киирэр-тахсар, сылбадьыйар, хайахтаан оҥкучахха киирэн баҕарар да, бөрөттөн куттанар, адьас тулуйарыттан ааһан «Оҕонньоор, диир, ыалбытыгар хара хааннаахха бара сылдьыбаккын дуо, биирдэ даҕаны бара сылдьыбатаҕыҥ куһаҕаннаах ээ» диир. «Эппитим дии, ыттарын кытары хаан өстөөхпүн, мин тиийдэхпинэ сүөһүбүтүн-аспытын сии-аһыы кэллэ диэн тырыта тыытыахтара. Оччоҕо эмиэ мин баран көрөөрүм дуу» диир. «Бар-бар, баҕар эмиэ туохха эмэ тииһиниэҥ». Саһылга ол эрэ наада, тахсар да оҥкучаҕар көтөн түһэр. Хайаҕын барытын сиэн кэбиһэр. Саар ыаҕа сиксигин эҥинэн кыаһыйан, буорга сыыска бытарыйбытын хомуйан торбос үтүлүк эрбэҕин саҕа тооромос хайаҕын Хонноҕун анныгар кыбытан киллэрэр. Ити кэлбитигэр бөрөтө: «Оо, өр да буоллуҥ» диир. «Эмиэ малааһыҥҥа сырыттым, кыра кийииттэрэ уол оҕоломмут» диир саһыл. «Ким диэн ааттаатылар?» диэн бөрө туоһулаһар. «Түгэх диэн ааттаатылар» Итинник ааты бастаан истэбин, дьэ тугу аһаттылар, ас баһаам, эн миигин кытта барсыбаккаҕын, тото-хана аһыаҥ этэ буоллаҕа дии. Хайа, онтон төһөнү аҕаллыҥ? Барыта убаҕас ас, итии-буһуу, ону хайдах аҕалыахпыный, арай бу баар, диэн хайаҕын лоһугар гыннаран кэбиһэр. Бөрө ону хап гыннарар, амтанын да билбэккэ хаалан салбанан эрэ кэбиһэр. Эмиэ уонтан тахса хоннолор. Бөрө аччыктаан, өлөөрө чугаһаабытын билэр. Дьэ кэбис, өлөөрү гынныбыт, хайыахпытын сиэххэ диир саһылга. Чэ тахсыахха бөрөчөөн диэн саһыл сырбаҥалыы түһэр. Оҥкучахтарыгар тахсан ааспыттара саар ыаҕастара кураанах, бөрө ону көрөн абатыттан оролуу түһэр: «Һыы, сирэйиҥ-хараҕыҥ кытары сытыйан, ол иһин хара хааннаахха бардаҕын аайы хайах аҕалар этэ, бэйэтэ сиэбит буоллаҕа дии, буобаккабын» диир. Сирэйэ-хараҕа балаҕара сытыйан баҕайы, бу хасааһын уоран сии олоруох баҕатыгар ханна да барбакка көҕөрө сытыйан сыппыт эбит ээ, диир биирдэрэ. Аймалҕан бөҕөнү тардар, туораттан иһиттэххэ кырдьык бөрө хаһаастарын уоран сиэбит диэххэ айылаах буолар, үөхсүү бөҕөтүн үөхсэллэр, этиһии бөҕөтүн этиһэллэр. «Саллар сааскар тыа ыта буолан хаал» диир саһыл бөрөнү. «Саллар сааскар уллаҥынан суола охсордоох буоллун, кырыыга сылдьар сириҥ кылыылаах буоллун, айанныыр суолгар айалаах буолаар» диир бөрө. Инньэ гынан саһыллаах бөрө ийэлэрэ-ийэлэрэ арахсан, үйэ-саас тухары кыр өстөөх буолбуттара.